Hæ hæ, núna ætti þetta allt að vera að smella og ég ætla að setja hérna myndbandið í gangi í símanum mínum svo við getum fylgst með kommentum svona glæsilegt. Þá er þetta bara allt smollið. Hæ hæ, góða kvöldið og gleðilegt fullt tungl á þessu kuldalega sunnudagskvöldi. Við ætlum að vera hérna með live lestur úr 3 stokkum. Fullatungli nær hámarki rétt fyrir klukkan 9 kvöld. Minni mig alveg örugglega 8:55. Ég held að ég sé ekki að fara með neinum villu þar. En það er allavega nær hámarki í kvöld, þannig að það er að gera að taka inn spána og njóta svo kvöldsins og kannski taka smá hugleiðslu. Taka svolítið inn orkuna. En það er fullt tungl í Hrúti. Það er svolítið svona, já, skemmtileg, kraftmikil orka sem getur fylgt því. Kemur svona svolítið skemmtilega inn í þessar haustlagðir sem við erum að upplifa, þannig að það eru kannski margir sem eru að upplifa sig svolítið vel sveiflukennda þessa dagina í orku. En það er kannski bara ekkert skrítið miðað við allt sem er í gangi. Að venju þá er ég með 3 stokka. Það eru monologi. Svo eru það íslensku vikingakortin og Imperial Dragon Oracle. Og núna á fullu tungli þá skoðum við svolítið hvað tungsljósið er að lýsa upp, hvað er verið að benda okkur á, hvað er verið að upplýsa til þess við tökum betur eftir í og hvað við þurfum að taka til okkar, skoða og láta frá okkur. Svo kíkjum við aðeins í líka hvað er þá framundan í kjölfarið af því. Ég ætla að leggja skjána niður, leyfa ykkur að sjá spilin og leyfa ykkur að gefa ykkur tíma til þess að tengja við stokkana og ég ætla aðeins að fjalla tunglið sjálft. Svona. Það eru þá monologi, vikingakortin og Imperial Dragon. Þetta tungl núna, þetta fulla tungl í Hrút, það er svolítið skemmtilegt því að þá kemur inn þessi drifkraftur með Hrútnum. Bæði drifkraftur til framkvæmda og gjörða, en á sama tíma þá stendur Hrúturinn svo mikið fyrir sjálfinu og mörkunum sínum og eigin vilja hvað viðkomandi einstaklingur eða Hrútur vill fyrir sig og þess vegna eru þeir nú svona staðfastir þessir Hrútar og þeir láta ekkert fara neitt langt með sig verða stundum svolítið óhagandi, en það er að því að þeir eru oft svolítið svona standa svolítið fyrir sjálfinu og hvað þeir sjálfur vilja og eru ekkert að færa það til neitt. Þannig með þessari orku þá er svolítið verið að ýfa upp hvað einstaklingur vill fyrir sjálfan sig, hvað hann getur gert, hvað hann getur framkvæmt til þess að skýra hlutina betur fyrir sér, hvað hann getur betri við sig og ég má segja að þetta er svona þetta er svona misskilið orð sjálfselska. Við tengjum við að vera óréttlátur ykkar annarra en sjálfselska, að elska sjálfa sig, gera sjálfa sig gott. Við megum öll aðeins við aukinni sjálfselsku. Við vorum bara mörg svolítið mótuð af samfélaginu til að halda að það væri neikvætt að vera sjálfselskur. Það væri neikvætt. En hvað er neikvætt við það að elska sjálfa sig? Og Hrúturinn stendur svolítið fyrir því hvernig maður getur elskað sjálfa sig, gert fyrir sig. Þannig að hann er svolítið að ýfa það upp og vill að við framkvæmum í takti við það. Svo er þar að auki núna það sem heitir Hunters Moon eða tungl veiðimannsins og það setur svolítið aukna orku í að þá er sem tungl veiðimannsins fjallar svolítið að veiðimaðurinn
er að setja sko markmiðið sitt í sigtið, er að miða út því sem hann vill ná. Þannig að núna er svolítið flott orka til þess að sko út frá sjálfinu, út frá hrútsverkinu, út frá sjálfum sér hvað maður vill, setja sér einhvers konar markmið, setja markmiðin í sigtin til þess að reyna að fanga þau svo seinna. Svona leggja leinuna fyrir markmið sem að huga að því að elska sjálfa sig betur. Hvað getur maður gert fyrir sig? En þá skulum við fara í spilin og við byrjum á monologi. Þá ætlum við að byrja því að athuga hvað það er sem er sem sagt að fara frá okkur. Það er að segja hverju erum við að sleppa tökunum á. Þá kemur look at the bigger picture. Það er að segja lítu á heildarmyndina, fullt tungl í bómanni. Þannig er sko ef þú ert að upplifa einhvers konar missi í því að sleppa tökunum á okkur sem er ekki að gera þér gott eða auka þinn vöxt lengur, eitthvað hlutverk eða samband eða vinna, eða getur verið hvað sem er, eitthvað sem er búið að vera hluti af þínu lífi kannski í einhvern tíma en er einfaldlega bara ekki hluti af þínum vexti lengur og þú ert kannski komið nú þegar í að færa þig frá því að ykkur sem að stuðla betur á þínum vexti og þroska, að það getur samt oft verið mjög erfitt að kveðja. Og þá verður verið að benda hér svolítið á að líta á stóru myndina. Þarftu að halda í þetta? Er það þess virðis að ríkhalda í eitthvað sem er ekki að auka vöxtinn og þroskaðin bara fyrir það að það hefur alltaf verið þarna eða er lengi búið að vera þarna að því einhver tíma þótti að vænt það. Þér má líka alveg þykja vænt og sleppa tökunum á því. Það er enn í myndin líka. En þarna er verið svolítið að benda á þessi hlutur, þetta hlutverk, þetta samband, á þetta erindi í þínu lífi í dag. Passar þetta inn í heildarmyndina þína í dag? Ef ekki, þá er sennilega kominn tími til að sleppa. Svo ætlum við að athuga hvað tungsljósið er að upplýsa, hvað að vera að beina athyglinni að til að þú takir betur eftir. Það kemur hér step out of your comfort zone. Það segir sér svolítið sjálft, stígðu út fyrir þægindaramæðin. Núna er góðu tími fyrir þig að ætla að gera eitthvað nýtt, eitthvað sem þú þekkir ekki, stíga út fyrir þægindaramæðin. Það er erfitt og þeim minni sem þægindaramæðin er, þeim erfiðara er að stækka. Þannig að sama sama hvað það er. Það skiptir engu máli, það getur allt verið frá því að flytja búferlum á milli heimsálfa eða hreinlega fara bara eitt í bíó. Þetta eru jafn stór skref, það fer bara algjörlega eftir hvað þægindarammi manns er. Og það getur hreinlega verið dagamunur á því hvernig þægindaramman er. En núna er komið tími fyrir þig að stíga út fyrir þinn þægindaramma. Lítu á heildarmyndina og slepptu tökunum á því sem er ekki að þjóna lengur, ekki að auka þinn vöxt og þinn þroska og komdu út fyrir þægindaramma þinn. Og þá hvað er svo í vændum? Hvað er svo í vændum? Og það kemur hér að þú ert mjög nálægt því að ná markmiðinu þínu. You're very close to achieving your goal. Þannig að ef það er eitthvað markmið sem að þú ert búið að setja þér, eitthvað sem að þú hafði hugsað þér að vilja ná núna í haust eða fyrir áramót eða hvað nú, hvort sem það er í starfi eða námi eða
bara persónulegt fyrir þig sjálft, þá ertu alltaf að nálgast þetta markmið meira og meira og þú ferð að finna skýra og skýra fyrir því á næstunni, en þá þarftu líka að koma svolítið út fyrir þægindarammaðinn og sleppa tökunum á því sem að er ekki að auka þinn vöxt lengur, sem að er ekki að auka þinn vöxt í átt að því að ná þessu markmiði. Langar til gamans, bara því að vildu vera með, þá ætla ég að fá hérna líka eitt svona lítið íhugunablóm, bara svona krúttlegt, og það kemur hérna blómið leikur og það er að sjálfsögðu fjallar svolítið það að muna að umfram allt að hafa gaman að þessu, ekki festa því í að vera of alvarlegt, ekki taka sjálft þig of hátíðlega. Líka ef maður leyfir sér að bara hafa húmor fyrir sjálfu sér. Mér finnst alltaf góð setning sem ég heyrði einhvern tíma fyrir svo litlu síðan. Hlæðu að sjálfu þér því þá veistu að þú elskar þig. Þannig að myndu hafa húmor fyrir þér og taktu lífinu svolítið sem leik, líka þegar að kemur að því að sleppa tökunum á þessu gamla. Það er oft, þetta þarf ekki að vera eins erfitt og maður heldur. Þegar ef maður tekur ákveðin leik í þetta og maður leyfir sér að bara hafa gaman af, þá verða skrefin svo miklu léttari. Það snýst svolítið að hafa léttleikan með sér. Þá ætla ég að fara yfir í næsta stokk. Þetta voru monologi. Það eru víkingakortin. Og byrjum við að athuga hvað er að hverju þurfum við að sleppa tökunum á. Það kemur hér kortið þinghald, ákvörðun. Það segir mér hér að núna ert þú sennilegast búið að vera í ákveðinni pattstöðu varðandi einhverja ákvörðun sem þarf að taka, ákvörðun eða afstöðu jafnvel í einhverju máli og núna verður að ákveða hægri eða vinstri, svart eða hvítt. Þú getur ekki verið alltaf á hliðarlínunni, þú getur ekki dansað alltaf á miðjunni, getur ekki alltaf verið hlutlaust. Núna þarf þú að ákveða hvor fótinn þú ætlar að stíga. Þú getur ekki verið í að debata þetta endalaust. Þú getur ekki alltaf verið að fara fram og tilbaka með rökin. Núna þarf bara að ákveða sig. Og við skulum fá spil fyrir hvað er verið að beina aðteknina að, hvað er tunglið að lýsa upp. Þar kemur bergrisinn, vættur suðurs og fortíðin. Þá verið að benda þér á að vissulega hefur fortíðin áhrif á þig og á hver þú hefur mótast til að verða. En hér þarf líka að bæði að sættast við að við breytum ekki fortíðinni, ákveða að við ætlum ekki að hafa fortíðina endalaust í farteskinu við okkur og muna að við erum í dag örugg frá fortíðinni. Það er að segja að fortíðin eltir okkur ekki uppi frekar en við leyfum henni. Atvik, aðstöður, áföll, alls konar sem að gerðust í fortíðinni, þau kom ekki og hrepp okkur og gera allt aftur bara að því bara. Við erum örugg. Við höfum ákveð öruggið í því að það sem að gerðist í fortíðinni er að baki og það þarf ekki að fara neitt lengra með okkur. Það er liðið. Við þurfum ekki að hafa það alltaf með okkur í núinu.
Þannig við tökum lærdóminn úr fortíðinni, sleppum svolítið tökunum að því. Og hér varðandi sko, þetta er svolítið tvíþætt að bæði að ákveða hvað ætlar að gera með þessa fortíð og sama móti sko, hefur fortíðin eitthvað að gera með okkur að svona erfitt að ákveða sig í einhverjum málum. Hvaða áhrif hefur fortíðin haft á þig á þann hátt að þú átt erfitt með að ákveða þig í einhverjum málum hér. Og þá skulum við fá hvað er framundan. Og hér kemur víkingaskipið sem stendur fyrir landkönnun, að leggja land undir fót. Getur verið bókstaflegt ferðalag, það er að segja fysiskt að færa sig sel, flutningar, eins og segi ferðalag, og því fylgir náttúrulega alltaf ákveðin upplifun og reynslu og lærdómur. En við getum líka álitið þetta sem innri vinnu, innra ferðalagið, innri könnun, að kanna ókunnug mið, innra mið, og það getur líka komið út frá því að þú ert að kanna fortíðina eitthvað. Þannig að það er framundan hjá þér mikil reynsla, mikil lærdómur, mikil könnun, hvort sem hún er bókstaflega krefst þess að þú færir þig sel eða er algjörlega inn á við. Og ég mun að taka því bara fagnandi, en þá má alveg búast við því að alls konar úr fortíðinni blossi upp. Ég ætla að fá líka fyrir þig eitt svona íhugunarblóm. Það kemur blómið heiðarleiki, honesty. Hér er nauðsynlegt að vera heiðarlegt við sjálft sig sem og aðra, en virkilega leyfa sér að vera heiðarlegt gagnvart sjálfu sér og þá innri vinnunni sérstaklega, heiðarlegt gagnvart fortíðinni sinni, horfa heiðarlegum augun á fortíðina með þekkingu og reynslu þess sem við erum í dag, og varðandi þessa ákvarðanatöku sem er eitthvað að vefjast fyrir, þá þarf það að vera mjög heiðarleg ákvörðun. Og það eru engar afsakanir. Það eru engin rök. Þetta þarf að koma algjörlega út frá þér, og þá þarftu virkilega að vega og meta hver eru sönn gildin þín. Grunngildin, er þetta eitthvað, stangast þessar ákvarðanir eitthvað á við það? Ef já, þá getur ekki þar að telja upp alls konar rök af því að og af hverju það er í lagi að þú gerir eitthvað sem stangast á við gildin í þetta skipti. Þú þarft að ákveða algjörlega heiðarlega út frá sjálfu þér. Og þá förum við yfir að næsta stokk. Og það er Imperial Dragon. Og þá byrjum við að kanna hverju við erum að sleppa tökunum af, hvað við þurfum að kveðja. Það kemur upp sólardrekinn og það er svolítið sérstakt að hann komi upp sem eitthvað sem við þurfum að kveðja, en það getur átt við að við þurfum stundum að stíga út úr sólarljósinu, þurfum að stíga inn í skuggan okkar til þess að vinna þar. Það er ekki þar með sagt að styrkurinn sem við höfum frá sólinni, frá gleðinni, frá allir þessari jákvæðu, geislandi orku, ljósorku, að
það er ekki þar með sagt að við skiljum hana eftir, við tökum hana með, en við þurfum að hafa hugrekki til þess að stíga út úr ljósinu og inn í skuggan okkar. Að við þurfum að vinna í skuggunum okkar líka, og þegar ég segi skuggunum okkar þá er ég að meina okkar persónulegu göllum, brestum, munstrum, óheilbrigðum munstrum gagnvart okkur sjálfum og öðrum. Við þurfum að vinna í þessu og við þurfum að taka upp við þurfum að vinna í erfiðu tilfinningunum, þurfum að vinna í vanlíðan, við þurfum að vinna í persónuleika brestunum okkar eigin misgjörðum þegar við höfum gert á hluta annarra, hvort sem í gjörðum eða samskiptum með hvað. Við þurfum að takast á við þessa skugga, og þá þurfum við að hafa hugrekkið til þess að stíga úr ljósinu og inn í skuggan. Það þarf mikinn styrk til þess að vinna úr skuggunum sínum, og eins og ég sagði, það er ekki þar með sagt að við skiljum allt þetta góða eftir. Við erum ekki að kveðja neitt þetta góða. Við tökum styrkin sem fylgir þessu góða með okkur í skuggavinnuna. Við tökum hugrekkið sem fylgir sólarorkunni. Við tökum jákvæðina, gleðina, elskuna, mýktina. Við tökum þetta allt saman með. Við hættum ekki að vera við sjálf þó við slökkum ljósin. Við verðum ekki minna greind, minna sterk, við verðum ekki minna en þó við slökkum ljósin. Þó við getum kannski orðið pínu myrkvælin. Við þurfum að hafa styrkin með okkur þó að við stígum inn í skuggan og þó við stígum inn í myrkrið. Og eins og ég segi, það er ekkert skrítið við það að verða myrkvæli þegar við gerum það, en það er bara ákveðin vöxtur í því líka. Og við þurfum líka að muna það að þegar við erum statt og stöðugt bara í sólarorkunni, að þá er auðvelt að blindast í öllu þessu ljósi. Það er auðvelt að fá ofbirtur hreinlega, og þá sér maður ekki allt. Og þá er maður yfirleitt sérstaklega blindur á sjálfa sig. Þannig að nú er komin tími fyrir þig að stíga úr sólinni, taka styrkleikana með og stíga inn í skuggan til þess að vinna með skuggana eina. Og þá athuga hvað tunglsljósið er fyrir vikið að lýsa upp, af því að það er náttúrulega galdurinn þegar við skoðum þetta með sólina og tunglið, að tunglið það vissulega fer hringinn og stundum verður það almyrkvað, en þegar við erum í myrkrinu okkar þá erum við alltaf með tunglið, því að tunglið er ljósið í myrkrinu. Þannig að við erum aldrei alveg í kolniða myrkri. Það er mjög sjaldgæft. Þá sjáum við hvað tunglið er lýsa upp. Það kemur galdramaðurinn, skaparinn, sá sem að skapar fyrir sjálft sig, sá sem býr til fyrir sjálft sig, gerir fyrir sjálft sig. Hér er verið að benda þér á að þú hefur alla þekkinguna, reynsluna, verkfæri sem þú þarft til þess að stíga inn í skuggan og vinna í skugganauðinu. Þú ert alveg nógu fært þetta. Eins og ég segi, vissulega er eðlilegt að verða myrkfælið, en þá þarftu að hafa bara svolítið trú á þinni þekkingu, þinni reynslu og þínum verkfærum. Trúa því að þú getur gert þetta, að þú getur farið í þessa vinnu, að þú getur unnið á þessum skuggum. Það er fyrst og fremst þetta sem er verið að segja, bara þú hefur allt sem þú þarft til þess að stíga hérna úr þessu beina sólarljósi og fara í næsta kafla sem er skuggavinnan. Og þá skulum við skoða hvað er framundan.
kemur vogin sjálf sem er jafnvægið. Þegar að þú hefur fundið styrkinn þinn í skuggunum, fundið að þú ert fullkomlega fært að vinna í þessum skuggum þínum, í þessum brestum, mannlegu brestum þínum og öðlast þá sjálfsþekkingu sem að maður fær út úr því, þá upphefst mikið jafnvægi, persónulegt jafnvægi innanfrá, jafnvægi á ljósi og skugga. Þannig að þú getur þá farið fram og tilbaka, verið í ljósorkunni, farið í skuggan og verið samt sterkt þar, tengt þig upp á við og haldið samt jarðtenginguna áfram. Og þetta innra jafnvægi er eitthvað sem smitar út frá sér og skapar ytra jafnvægi líka hvað varðar líkamann þinn, heimilið, nærumhverfið, vinnuna. Þetta byrjar allt í innsta kjarna inn á við. Þannig að þegar næst jafnvægi þar, þá byrjar það að smita út frá sér. En þannig kemur að því að ef þú finnur hugrekki og styrki til þess að stíga inn í þessu skuggavinnu sem þú hefur alveg tök á að gera og hefur allt sem þú þarft til þess að vinna þig í gegnum, þá mun skapa sér óbúslega gott og ríkt jafnvægi. Þá ætla ég að fá eitt svona íhugunarblóm fyrir þig líka. Og það kemur hér abundance, gnægð, frábært orð, gnægð. Að hafa nóg. Þarf að segja eitthvað meira um það. Ég meina fyrir sumum er það, mér finnst oft mistúlkun á gnægð að hafa yfirdrifið, að hafa rosa mikið. En málið er að gnægð er bara að hafa nóg til þess að njóta og þurfa kannski ekki að spara við sig. Og þetta á ekki bara við fjármuni eða einhverja veraldlega eigur. Þetta er líka bara að upplifa sjálft sig sem nóg, sem veru. Að ég sem vera er uppfullt af gnægð, tilfinningalega, andlega, jafnvel veraldlega líka. En bara upplifa þessa tilfinningu innra með sér, félagslega, vinnulega séð, í samfélaginu, upplifa sjálft sig sem uppfullt í rauninni, sama af hverju það er, að vera nóg. Það fyrir mér er sönn gnægð, að skorta ekkert. Það er ekki þar með sagt að maður eigi allt, en bara nóg til þess að maður sé ekki upplifa skort eða ótta skort. Það er jafnvægið sem skapast ef þú ferð í gegnum þetta ferli. Þá loksins muntu upplifa sjálft þig sem uppfullt af gnægð. Það er ansi flott. Þá eru drekarnir búnir og þá eru bara allir stokkarnir búnir. En ég ætla að lyfta skjánum aftur. Hæ. Já, takk fyrir það, Guðrún. Fallegt komment. Já, þetta voru 3 svolítið ólíkir lestrar og svolítið svona úr mismunandi áttum. Mér finnst það alltaf mjög gaman þegar þetta kemur svona, sitt og hvað. Þannig að ég vona að þið séu að fá skilaboð sem að rata til ykkar og gagnast ykkur. Og eins líka þó að sé bara þetta gaman, þá það samt gaman og það nóg. Takk sömuleiðis. Og þannig ég ætla bara að þakka aftur fyrir mig, takk kærlega fyrir áhörnuna og vera með mér. Ég nýt þess alltaf að eiga þessa stund með ykkur. Þannig bara ástæður þakki fyrir mig og við sjáumst þá eftir cirka 2 vikur á nýju tungli. Bless.